Ӏенаш пушка а йоккхий. ХӀаъ. ТӀаккха гулве. Цхьана синца хьалатух. Хьажа. Вот иштта ю. Хьажа, кехат карий хьуна доггах лехча. Иштта хӀунда латайо ахь, сан кегий хета ца еш? А? Ари? Кегий я. Ой, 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 хьазача. Лечуьйти? Ери. УстагӀа специально кис духа куртки. Горный куртки. Вели хьо хӀинца чӀеш дегӀан. Иштта, и вон ца беш чӀеш. Ма, ма, вон ца яхаш. А, давай. Оццул тӀе хилча хӀун дара? ЮтӀа еза, ютӀа. ТӀаккха хьалчо еза иштта. Юха цӀе хуьлуш лаьтта хьуна. Корсам йий тохарерг? ХӀара йий? ХӀара йий. Корсам. ХӀара ю. ХӀара шашлыкан ю. Кост ю хӀара, кост. ХӀара. Корсам я хьуьллиг, я мох ю, хӀара кост ю. ХӀара шашлык шампураш санна. Я, на, вай, яхкан уьшчун хьажа. ХӀара сан дечку дика латю. ЦӀун ю. Хьас бошин, цӀу ю. ЦӀули? ЦӀун. ЦӀун дечка. ЦӀун сар ма бари, тоха ца мегар беран дегӀ уьч. Бежнан тоха ца мегури. ЧӀогӀа лаз вац. Дика хьалата, уй вар. Ахьмад. Лаз ва, ла ма дазар, вуштав. Берёза, берёза чӀор дац? Тоха ца мегу. Берёза чӀор, ха, стогар олу миро, Ахьмад. Тоже олу, я. Цу сар хьал цунде ма олу, стогар де. Смола. Стогар. Долго горит, даже тӀедниг, да, это хьал. Рашидов, зан йохуш лелош ду тхо. Мича? Яьккхина иза цуьнан? Мила? Рашидови? Тимирани? Тимиран, Тимиран барыш, цхьа старый невеста, убийца Хазана цӀе тимиран. Йо. Невеста, убийца Хазана. ХӀуманаг даг ма ду, хаза даьллица. Тох тхоьцан, тох тхоьцани, ца веан. Шеке ха веан.